ef að vinir mínir myndu vera að lýsa mér þá myndi ég segja að þeir myndu lýsa mér sem svona miklum dúar og mjög lausnamiðaðri alltaf að reyna að finna hvernig hægt að leysa vandamálin en það eru náttúrulega ekki til nein vandamál það alltaf bara mismunandi lausnir til þess að 90 sekundur dugi eitthva Ég ætla þekkt fyrir að tala mjög hratt sko ég gæti kannski bara gefið í Hvað, ég horfa í vélina eða þig eða? Á vélina, já, ok Og það örugglega þess vegna sem ég finnst ég smell passa hingað í inn á tæknifræðideild að því að við erum alltaf að undirbúa okkar nemendur til þess að leysa vandamál framtíðarinnar. Þannig að námið byggist upp í miklu samstarfi við atvinnulífið og allir nemendur fá sem sagt góðan tæknilegan og fræðilegan grunn sem við byggjum svo ofan á með hagnýtum verkefnum og öðru skemmtilegu samstarfi við atvinnulífið. Og við erum í mjög fjölbreyttan hóp af nemendum, mjög ólíkan bakgrunn. Og það sama að segja okkur kennarana. Og út af því að við erum öll svona ólík, þá myndast mjög skemmtileg stemning. Mikil bekkjarstemning, fólk að hjálpast að og kennarar og nemendur, þetta mjög persónulegt samstarf. Það myndavélin sem þú sérð. Ok. Þú ert að keyra bílinn. Hérðu, ég sjúklega spennt að prófa þetta. Jú. Til líka. Þannig að þó að þessar námsbrautir í iðn- og tæknifræðideild séu ólíkar, þá alltaf það sameiginlegt að hugvit og verkvit kemur saman. Þannig upphafi fá nemendur alltaf sterkan og fræðilegan grunn, þar sem þið meðal annars læra að reikna og hanna og uppfylla þær kröfur sem eru gerðar og þið nýtir svo þessi fræði í hagnýtt verkefni. Tjara! Snill. Algjör snill, sko. Ótrúlega flottur, vel gert, jú. Þannig að þú ert dúer og hefur áhuga á hagnýtum verkefnum og vinna í samstarfi við atvinnulífinu, þá myndi ég segja ná við inn á tæknifræðideild sé klárlega eitthvað sem þú átt að skoða. Ég heiti Hera Grímsdóttir og forseti iðn- og tæknifræðideildar Háskólans í Reykjavík.